Gortoz 'ta, emaon o klask aozañ ur pred hag a vo ar pred. Hengounel, mod ar vro, gant ma sekrejoù kegin din-me. Ha skodeget e vo ar blouked all da heul. Ne yez ket un tammig re bell. Fellout a ra dit ouzh pep tra em flas fenoz? Bezañ esparadenn ma nozvezh, Zenier? Nann, tamm ebet. Kalonig, ma fred an hini eo hag a-drugarez d'an dra-se e c'hellan kemer perzh en abadenn Begoù-Lipous. Ha te a fell dit terriñ ma ure? Mont a rez un tammig re bell ganti. Ne yan ket re bell ganti. Tout ar pezh a ran, pep tra, a ran mat, c'hwek, ez naturel. Ya, goût a ran, met Ha ar wech-mañ... fenoz e vo parfet pep tra. Ar boued, ar gaoz, ar c'hinklañ, ha pa vo skignet an abadenn e vo ur bern tud o laikiñ. Ha perak eo ar re-se 'peus pedet? Ur rak dibab eo, kalonig. Dav e oa pediñ amezeien. Ha gwazh a se ma'z int un tammig lous. Oh, Alex a blij din, chichant eo. Ya, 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 pegen bleup emañ. Ha ki zo gwashoc'h c'hoazh, hein? An amann. Disoñjet hon eus prenañ amann. Ya. Prest out, kalonig? Ya. Tan! Ya, itron. Allez! Geo, ur rika-farz e oa! Fardet gant boulgour deus Mongolia, kig-moc'h deus Arc'hentina, kig bevin eus Bro-Thaïland ha digarezit deus Kervignag e teu ar c'harotez. Ah ya. Hag ar grampouezhenn aze evit kregiñ ganti ur blaz disheñvel oa, non? Sebezus, hein? Fardet gant bleud manioc, ur vi koailh, kig moc'h soja ha fourmaj drailhet yakuza. Fardet ganime! Ya, amann oa da vihan. Ya, dres, zeniet eo ganit. Droch eo ne fe ket gellet Alex dont memestra. hein? On ne felle ket dezhañ Oh, ne c'helle ket. Euh, ma, marv eo e vamm-gozh. Oh. Euh, souezhus eo blaz an amann, non? Ya, ya, ya. Ha na zisoñj ket lakaat ur gerig war al lec'hienn, ha tuchantik e vo en linenn. Diwallit mat! Ha forzh penaos, kement tra zo bet fardet fenoz doare hengounel mod ar vro a oa amann e-barzh a-dra-sur. Oh, Evel da skouer, Tada! Ur c'houign-amann! Fardet emañ gant amann yak! Oh! Gant ivez! A oa ket mat ar gwin, kalonig? Pege? Oh, lâret 'moa dit chom er gêr. Ah, 'vel-just pa vez kaoz eus leuniañ da gof, hein. Fume 'm eus pep tra lak war e lec'hienn. Ya, war ar bajenn gentañ 'vo. Un dra bennak da ouzhpennañ? Fardet ganime. Avel eus soubenn mamm-gozh. Kendu.